Jotono no hambai, bishes khe chini media friends rokno. Tini ang norok bai kok salainani phaimani khe omono, tamoni bagwi nokno ringkha, norok hoito oneke saimaya khuna. Oro tini kok sana phaima khai phainai mo je tabuk cholti bosoro je rajyo sorkar norok nukbai khena kaisa bigyapti jari khaikha West Tripura o 160 ta senior basic school. Aboni bisingo chini ADC elaka o no bisi. Senior basic ni bisingo ADC elaka no bisi. Abo borok student kom hwnwi borok tabuk abono bondo khaina nai, khlaisinai. Ebong kwbangma potro potrika rogo chwng nukha je abo naki borok saka je bondo wngwi thangkha. Ang Director School Education Elementary, District Education Officer, DEO, tai kwbangma IAS rok bai ang jogajog khai naimani pore ang omono sai mankha je tabukbo kunu school no takon kini bondo khlaiya kho. Ekmatro tabuk director ni school education ni je secretary Tripura government ni director school education tai kwbangma district ni officer rokno ebong IAS rokno borok ekta nirdesh rijak kha je nirdesh ni karone tabuk borok abono tabuk berai nailai tongo. Te berai naiman simi ya, jodi tabuk 160 ta ni bisingo minimum 50% phano jodi chini Tiprasani elaka o jodi wngkha khe, bondo wngkha khe, chini kwbangma lekha pora swrwng tongnai chwrairok khub backward o kwlai thangnai, borok bor thangnai. Khe tabuk borok khe tamo saka je tabuk romdi tabuk Dugrai kami, kokno kok Dugrai kami SB school, Gatabil, Kutna, bo Dugrai bari no jodi abolish khaikha hwnkhe, obono jodi bondo khai rikhe borok tamo khainai, oro ni student no Borkathalia Higher Secondary School borok tongnai, kintu Borkathalia Higher Secondary School bai Dugrai abo salo. Ta Kutna SB school abo bai aro jodi abono jodi wngkha khai rikha hwnkhe komse kom chini chwng tam nukjakha je oro prai no chwng nukjak tamo je oroni chini je student rok belai dera dera obosta khlainai. Thik omo hai naidi Kakrasora aro bo 13 jon student tongo. Kutna o komikha. Karon oro komimani komite, komite, komite kwbangma school no komikha. Tabuk ang bongno swngkha je tabuk tamo upai tong. Tabuk to twrwk twrwk chwng thai thangkha khe agini bororok je hababe agi rogo je chwrairok bango, tabuk serokom kintu chwrairok kom. Hingke tabukni je o tabukni o molo, o molni bororok, o jugni bororok, borok sob somoi medium naithogo. Kokborokni medium, English medium, Bangla medium hai. Tabuk sochorachor chini borok ba buini borok phano, jara Bangla basa basi phano, maximum Bangla school o porinai, porinairok khub kom no nai nidi. Agartala sohoro nini tini jodi chwng naikhe Sishu Bihar, Netaji, Umakanto, ba nini oro Jail Road o je tongo, Khudiram Bosu, omo hai je school tongmani, maximum to English medium ma khaikha, Vidya Jyoti ma khaikha. Hingke tabuk kami amchaio je senior basic school tong, primary ADC ni, ADC ni bamtwi chini ekta somosya, ADC ni tabuk jodi no chwng primary ni jodi senior basic thangkha hingkai, a jaga kintu chwng khub bejua khlai thang. Karon ang English medium ni, chini ADC elakao je English medium tongmani, Aroni student rok sob somoi joto English medium school porti wngwi maya, Bangla medium mang se mango. Hwnkhe aboni bagwi bongni pokhe khub osubida wngjago. Hwnkhe jar karone chini borok rok tabuk English medium bo mang ma thango. Tai kaisa student koimani ukolok tamo chini guardian rok tabuk kunu bwsa rokno tabuk agini hai nogo tongwi porinani muchungliya, karon chwrai rok kok khnaya. Hwnkhe chini guardian rok bo haino bwsa bwtwi poda pori poda poriya aborokno khel kwrwi. Jar karone buma phano wngkha, bupha phano wngkha, borok ekta uansukha na ani bwsano hostel o dawino tonwi rima sasio. Hostel o tonikha khai hostel super ni daityo tongo. Hostel ni je malik, private hostel phano je malik, bini bo kaisa daityo tongo. Hwnkhe rang puisa phano thung, hwnkhe ani chwrai rok nogo tongwi je, jebabe phungni 6ta poronto porina, mane borokno pori maya, mane thuo borok, sarigo borok lekha pora swrwngya. Kintu hostel o thang khe baidhyota, borok aro lekha pora ma khaio. Aboni karone chwng nai naidi sara Tripura ni prottekti jagao je hostel rok, tabuk hostel rok je tongmani, hwnkhe motamuti kaham khlaiwi tabuk chini borok rok hostel o mang bisi khaprum. Tabuk chini ADC haphango, chini ADC haphango tabuk norok nichoi saimano je 43, 43 ta tabuk hostel tongo. Ei je 43 ta hostel o chwng jodi borokno chwng hisab khai naikha hwnkhe, aro maximum chini kwrwi bo wngthung, gwnang phano wngthung, o hostel ni chini jara chwrai rok tulanamulak phataro tongnai rok bai hostel o tongnai rok taisa bongni lekha pora o bongni kaham nukjago. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini nokno ma sama khe mono uanathai kwrwi chini guardian rok school bondo wngnani swkang puila borok SMC committee bai ma sungnai, school management committee bai. School management committee a elakani kunu gram panchayat ba village committee boni signature nangnai. Aboni loge loge local je public representative, bo MLA phangthung, MDC phangthung, MP phangthung, hoito MP sombhob wngla, tobe MLA, MP EM rokni ba MDC rokni boni kintu permission othoba bongni signature nangnai. Hwnkhe borok a signature rinani thangkha hwnkhe, borok jodi aro objection rikha hwnkhe, ar no objection, mane borok jodi sakha na, chwng oro o school no chwng taklai, oroni hoito norok chwng bondo khai manglak, chwng taklai bisa naigana. Khali jodi chini school o tabuk below 10, mane 10 jonani tola, class senior basic school, 20 jonani tola senior basic school, ba amo hai khaiwi jodi hostel kom, kwtal school o student kom wngkha hwnkhe, aphuru hoito borok sachinai tabuk le chwng maliya. Ekta prottekti school o no tao meeting choli tongo. Ang tini bo duita school meeting khaikha, senior basic school. Borokno chwng kok rikha, norok chalogwi thangdi, kintu khali norok awareness program khlaiwi oro jebabe hok student ni songkha ma bangnai. Hwnkhe tabuk chini ADC elaka bo je je obostha wngwi tongo tabuk twrwk twrwk nai thang hwnkhe chini je 18ta ISO, 18ta IS ni under o aboni se teibo kwbang tongo. Tabuk chwngbo twrwk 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 zero enrollment. Bilonia Ratanpur, Rupaiswari o aro duita school tongo. A duita school abo a jaga o Hetalia JB school aro 2023-2024 o satro se kwrwikha. Sonkola Para JB school abo khai Rupaiswari Sabrum aro satro se phailiya. Kanchanpuro 1 ebong 2, duita no duita school, Colony JB school aro bo kwrwikha. Tabuk chini Mandwi, Bhuban Chontai Para JB school aro bo kwrwikha. Chachusora, Chachusora o 2021 ni simi aro kaisa bo student kwrwikha. Amo hai khe chwng nai naikha hwnkhe Watlok Twithu Monai Kami JB school, Garingpara JB school, Twisa Mungkrwi Para JB School, Mohanto Sadhu Para JB School, Bisudev Sadhu Para JB School, Radhai Krishna Para JB School, Rajendra Para JB School, Nipendra Nagar JB School, omo hai khaiwi orobo prai ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, satta school o 2018, 2019, 2018 ni simi kunu student se kwrwi kha, phailiya. Jar karone abono bondo khainani badhyo mankha. Jompuijala o tabuk, Jompuijala tong Killapara JB School, Chakolok Para JB School, Dorbalung JB School, Nobosordar JB School, Buddhijoy Para JB School, omo khe Samununi. Omo hai khe school rok tabuk twrwk twrwk. Omo hwnkhe list of close down, bono chwng muthungwi ma rwkha. Omo hai khaiwi nai naidi, chini oro tong tong inspector wise categorically of the enrollment of student of different school under education department TTAADC. Khumulwngo khoroksa khoroksa chwng oro kwbangma amtwi nugo. Ekta school o charjon, paanch no amo hai khe paanch, noita school o 13 jon. Amtwi rok khai nai mani chini maximum no o 10 bo tong tabuk. Jeboni bagwi chwng tini koina muchungo. Chini tabuk phano chini chwrai rok kwbangma para o drop out tongo. Chini buma bupha song kebo hugo thangkha hwnkhe bwsa bwtwi rok twlangwi thango. Khe school to boni uklok uklok tei khapur maliya. Borok mai twi rabai phaiwi school o to tei borti khai maliya ble. Hwnkhe abo bo chini kaisa somosya. Hwnkhe tai chini kami rokni bo amtwi no onek guardian rok bwsa school thang phano thangya phano, ba bini bwsa 6 bosor kai tong bo school o borok borti khaiya khai tongo. Aboni bagwi bo chini prai elaka no school rogo tabuk chini student kom. Aboni bagwi rajyo sarkar no chwng omono koinai. Rajyo sarkar ni thani chwng omono chini demand tongnai. Ebong chwng already kagoj bo chwng rohornai tabuk. Je je ADC elaka o je abo hachal area, remote, durgom elaka, a jaga o ontoto hostel ni facility rinani wngthung. 10-15 ta school nangwi, nangkhai swbai tubuwi aroni joto student rokno 1 to 10, karon 1 to 5 jora poriwi 6 o khe ang bor thangnai, 6 to 8, 8 pass khaima pore ang bor thangnai, ano borti sina riya khe bui, Bangla medium ang thangwi udang no ba, omo hai khe twrwk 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 khe English medium jodi khlai mankha hwnkhe, aboni bagwi no khai mankha khe chini bagwi upokar nang taklai. Mut puila o rohorkha atta, atta zonal o, atta English medium plus abono residential school. Bwrwi rok ni wngo 150 jona, chwla rok 150 jona. Ekdom pura chwng estimate khlai state government ebong chwng central government abo kaisa rijak. Atta. Tai tabuk ulo pasta nini yango saitang hwnkhe yang Bandarima, Kanchanpurni, khe Rajdhor, abo hwnkhe Samununi, jeta Manikpurni ayang bisingo, aboni pore Khogendra Ruajapara, abo hwnkhe thik chini je tabuk je Longtraini je aro je mondir ni thik dokhin gala je lama nok nukho na dokan gana twi je thangmani. Aro jodi no hostel soho chwng khai mankha hwnkhe aro thik omo hai khe nai chwng Khowai o bo amtwi khai khe Behala Berai bisingo sodorni Twisakma hai jagao sodor bai Khowai ni kwchar. Hwnkhe er age to chwng khai khe no atta abo bo amtwi khlainai chwng tabuk teibo hostel barina bagwi mananiyo chini je tribal welfare minister Bikash Babu ni aro thangwi ang direct ekdom estimate khlainai ang bini yago yaphar kha. Omo hai jodi twrwk twrwk chwng jodi khai mankha khe chini borok rok ei je tabuk student je enrollment kom tongmani abo kwrwngsa jagao je teacher je songkot wngno master ni je obostha hamya wng tongmani aborok hamnai. Pasta school ni master no chwng ekta jaga tubukha hwnkhe, pasta school ni student panch jona 10 jona khe tubukha hwnkhe aro 50 jona kanai. Hwnkhe no kwrwngsa jaga tongwi kaham khe lekha pora khlai mannai. Aboni bagwi chwng bongno dabi khaikha, dakti dakti khe chini hostel o sanction khe rinani wngthung. Ebong je tabuk state government je 60ta je school bondo khaina naimani, obo to chwng protibad khaio. Ar protibad khe ekdom jodi ekdom kwrwi suka, jodi kwrwi suka hwnkhe to chwng khainai kichu kwrwi, jekhane student tongo, aro nakhai master kom riwi phano je masak chalu khai thangnani bagwi chwng rajya sorkarno koikha, chwng chithi bo rohorkha, ebong chwng mananiya mukhyamantri jehetu sikha doptorni tabuk minister, bo chwng koyek din bisingo ang nije malainai, malaiwi je o school ni je somosya tongmani, tamoni karone tini bondo wngnani o kok ghosona khaijakha, ebong o ghosona khaio hwnwi nai ekta rumor phano wngthung, kubui phano wngthung, wngwi tongmani tini rajya sorkar je aswk chupchap tongmani, abo se chwng sobse uanama singcha. Ta uana baidi, nongni school, nongni school tongnai, ekta khe norok sohojogita khaidi, norok chwngno chubadi, student rokno school tubdi, o kok je sana kok tongma ble. Kintu kunu kok sajakya, oro chwng nukjakha, oro kunu kok sajakya, rajya sorkarni hoito kunu sposhikoron kwrwi, sudu chwng ang abono kirwi, ani je West District ni Deputy Director ebong Director Office ni chini jara OSD tongnai rok, borokno swngmani pore sai mankha, ta uanadi. School hai phatsa khlaiwi close khaimaya. Ebong chwng close bo khaina rwglak. Borok sakha chwng close khaina rwglak. Ebong je guideline tongmani, Central Government sakha, SMC committee, Gram Panchayat, Village Committee, local public representative, borokni order sara kono motei phano school withdraw khlai maya. Aswk twi ang sai manta. Hambai. Chwng kintu jora rijaknai. Protekti elaka thangwi chwng awareness program khlainai. Tabuk bwskang o mas ni simi no chwng kaisa protekti IS o thangwi teacher, SMC committee soho chwng omo hai khe seminar khaijaknai. Salsani seminar. Seminar khai khaiwi chini je 29 ta je IS tongmani, 29 ta IS ni jotto school ni SMC committee soho borokno twino o kokrokno chwng sajaknai je norok nasingdi, norok chaitokdi, bwskangni salo student jeno chwng school o tubui mana twi. Acha, tei kaisa je tabuk tongo, omo to chini ADC ni ya. Omo khe rajya sorkarni. Rajya sorkarni. Oro je tongmani, oro naidi, oro 160 ta, obo sudu Tiprasa elaka simi, ADC elaka simi ya. Non ADC bo aswk se kwbang. Obo bebak no close khaijak. Ekdom joto close khaina bagwi notice rikha, kintu notice khaimani pore phano borok kaisa sakha na. SMC committee ebong Gram Panchayat, Village Committee plus je elakani public representative bini kok maya khai, obono bondo khaini. Abo hai khe tabuk chwng, tabuk jotto jagani, jotto elakani chini takhuk bukhukrokno chwng sao, school o jesa khe phano chwng student twrwk twrwk bangrinani chesta ma khainai. Jemon Thalsora. Aro to hostel ni chwng provision khai tongo tabuk, twrwk twrwk, twrwk twrwk chwng aro hostel tangrinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Kisu kisu jagao tabuk maximum jaga tabuk Manikpur, Manikpur o ADC ni 100 jona, non ADC ni 100 jona. Abo nini pura nini Rajdor, Malidor, tarpor Purnoda, Ruajapara, waisa Bangladesh border kinani jotto elakani borok rok phaiwi aro tabuk pori tongwi. Hingke chwng khe naikhe thuda buya. Sudu Manikpur simi ya, Manikpur ni bisingo je borok je Rajdor, Rajdor ba Malidor hai jaga obo. Omo khe hostel khainani bagwi chwng chaitok tongo, khub somboto chwng abo manwi thangano. Thik omo hai nini o chwng sama hai je Gobindobari, Thalsora ba 18 mile, 23 mile, Gurjung Pasa, ayang obo tabuk hostel ni bagwi ekta uansugwi tongjak. Aroni student rokno tabuk jottono boro tubui phaibi keha male je Samunuo, Samunuo girls ni bo tongo, state government ni bo tongo, ADC ni bo tongo. Hingke borokno to tubui Khetri Sora bo tongo. Nini tabuk Soilengta o tongo, 100 jon bwrwi, 100 jon chwla. Aboni pore nini yango, tamni bono nini o 82 mile bo tongo. Koromsora ta 82 mile ni aro bo tongo. Hingke omo hai khe pura sara Tripura o naikhe hostel ni songkha bangkha ebong student rok ayang ni mangno bisi.